Erkämpfte Match. Verdingt, verdingt ass ëmmer esou eng Saach. Mir hunn vill Matcher verdingt ze wanne schonn dës Saison. Déi hu mer leider verluer. Wa mer haut e bësse manner verdingen, hätte mer awer déi néideg Prise Gléck dobäi, déi eis dann haut déi 3 Punkte ginn huet. A wéi s de et erwähnt hues, et ass eréischt den zweete Match, wou mer dës Saison wannen. Allerdéngs hu mer elo géint Stroossen e Punkt geholl, hei 3. Jo, kleng Serie gestart. Muss ee kleng ufänken. Dat ass eng Mini-Serie, muss ee kucken, datt een se weidermécht. An de Kampf, deen huet jo gestëmmt, dee stëmmt och scho säit Wochen. Ass dat elo e bëssen esou d'Kiischt um Kuch, datt elo mol endlech 3 Punkte sinn? Also vun vum Ufank vun der Saison un wësse mer, datt mer misse kämpfen. Mir hunn e jonke Kader, mee Qualitéit ass do. Kiischt um Kuch géing ech elo net soen, well mir hunn nach näischt erreecht. Mee et ass d'Belounung. Jo, jo, d'Konsequenz, d'Belounung. Haart schaffen, haart schaffen, all Dag, all Dag an all Dag an dru gleewen. Wéi wichteg bass du an esou enger Ekipp, esou jonk Borschten als erfuerene Laangen, deen éiweg do ass? Dat ass witzeg, ech sinn eréischt 27 Joer jonk, sinn drëtteelsten an der Vestiaire. Maja, dat ass dat wat ech mengen. Dat ass speziell, dat ass speziell. Ech sinn awer schonn 13 Joer an der A-Ekipp. Dat ass en Challenge, mee ech hunn hei ënnerschriwwen fir den Challenge an ech sinn zefridde mat de jonke Borschten dat heiten ze erreechen. Wéi gesot, et ass näischt, mee et muss een iergendwou ufänken.